Karasa. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, mag-share at follow. Mag-subscribe na. Sa mga mag-asawa dida, may ak tip sa iyo. An akon tip sa iyo para kun maisog an imo asawa, ayaw pagsusunda. Kun ano nadidiri an himoa. Di ba? Ipaimod mo nga maisog ka. Na diri ka talaga niya kaya. Dapat ikaw an lalaki, ikaw an maisog. Dapat ikaw masusunod. Kun ano an imo karuyag himoa, kun nadidiri siya, himo man ito na himoa. Ayaw pagparapalheluya. Kay para naimod kit na kita an nasusunod. Di ba? Sino bang matapang dyan? Diri an imo asawa maghugas, ikaw paghugas. Maghugas kit. Sugad la sini kasimple. Kun ano nadidirian sa imo asawa, himoa. Kun nadiri maghugas, ikaw paghugas. Nadiri siya maglaba, kita maglaba. Ngatanan niya nadidirian, himuon ta para pirmi siya gilangti. Di ba? Sus! May ni mga pare, an akon tip sa iyo. Para maipaimod mo nga maisog ka. Di ba? Basta akon tip sa iyo, kun ano iya nadidirian, himoa. Yana, para sini yana. Nadiri siya maglaba, ako naglalaba. Ngatanan niya nadidirian, mao ito na akon ginhimo para ipaimod naton nga maisog kit. Karasa! Sugad kunta sini mga pare, di ba? Maisog kit.